Шупашкар хулин депутачӗсем те паян бюджета тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи хула хыснине улшӑнусем кӗртрӗҫ вӗсем. Тӗп хула хыснин тупӑшӗ 170 миллион тенкӗ ытла ӳсет. Тӑкаксемпе вара 241 миллион тенкӗ ытла. Ҫапла майпа дефицит 71 миллион тенкӗ хушӑнать. Ку саккунлӑ. Пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ инвестици программисене чарса лартмӗҫ. Анчах та экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура хӑш-пӗр тӑкаксене 240 миллионлӑх чакарма палӑртнӑ. Ку чи малтанах физкультура объекчӗсене пырса тивет. Олимпийский стадиона, биатлон тата маунтинбайк центрӗсене юсама тата хӑпартма малтан палӑртнинчен сахалрах укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ача сачӗсем ҫӗклеме тата Эгер бульварӗнче ФОК тума ытларах тӑкаклӗҫ. Улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн Шупашкар хулин кӑҫалхи бюджечӗ тупӑшсене кура 8 миллиардпа танлашать, дефицит 400 миллион ытла.